Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Информацион технологитӕ сахуыр кӕнын, уый нысанӕн размӕ ӕрцыд хорз хъӕппӕрис ӕмӕ сӕрмагонд проекты фӕлгӕтты фӕсивӕдӕн фадат фӕзынд нырыккон программӕтӕ хуыздӕр сахуыр кӕнын ӕмӕ аразынӕн. Нырма уал проекты хайад райстой нӕ паддзахадон университетӕй дӕ студенты. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн ацы фӕдыздӕхӕны профессионалон кадртӕ бацӕттӕ кӕныныл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕуӕдзхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Национ банчы хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыдысты информацион технологиты фондзмӕйон ахуыртӕн. Уый у сервертӕ ӕмӕ веб-сайттӕн программӕтӕ аразын ӕмӕ программӕты ӕвзаг сахуыр кӕнын. Проекты фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодта Национ банк, Прогрессон цифрон фӕндты агентад Академияйы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕххуысӕй. Проекты хайад истой паддзахадон университеты информаци ӕмӕ математикӕйы факультеты студенттӕ дӕсӕй. Сегодня я также хочу поздравить молодых людей, там, насколько я знаю, три человека, они уже готовы начать погружение в работу, и агентство «Академия» предоставляет вам такую возможность. Поздравляю вас. Бекъойты Сослан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, программӕ ууыл нӕ фӕуыдзӕн, ӕмӕ октябры мӕйы равзардзысты ног къорд информацион технологитӕ сахуыр кӕныны нысанӕн. Нырма уал ахуыры программӕ бирӕбӕрцӕй уыд эксперименталон. Нӕ сӕйраг хӕс у фылдӕр специалистты куыстӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ ног фӕлтӕртӕн импульс раттын, банысан кодта агентад Академияйы генералон директор Бӕззаты Зураб. Что для нас основная задача – это трудоустроить максимальное количество специалистов, подчеркиваю, специалистов, и дать новый импульс для новых потоков наших кубанцев. Паддзахадон университеты зонадон куысты фӕдыл ректоры хӕдивӕг, информатикӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Лана бузныджы ныхӕстӕ загъта проекты фӕдыл хъӕппӕрис чи раразмӕ кодта, уыдонӕн ӕмӕ студенттимӕ чи куыста, уыцы ахуыргӕнджытӕн. Но IT-сфера, она хороша тем, что мы можем выйти на очень серьезный уровень, согласитесь, Руслан Владимирович, согласитесь, Зураб Олегович, имея интернет, ноутбук и светлые головы нашей молодежи, мы можем показать вполне достойный уровень. Проекты хайадисджытӕ ӕртӕ ныридӕгӕн дӕр аныгъуылдысты куысты ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц агентады куыстмӕ. Очень много работы было проделано в течение нескольких месяцев, и к концу нашего вот этого небольшого промежуточного промежутка обучения трое из нас уже начали погружаться в работу именно самой компании, в настоящие профессиональные какие-то системы мы начали вкладывать свои работы тоже, и мы готовимся стать полноценными сотрудниками. Информацион технологиты нырыккон дунейы ахуыры ахӕм программӕтӕ стыр ӕххуыс сты нӕ республикӕйӕн кадртӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы. Тыбылты Эльвира Коцты Рауль Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Хӕстон архӕйдтытӕ ӕмӕ уӕды азты цард. Уый ирдӕй ӕвдыст ӕрцыд Национ музейы хӕстон кады ног хайады. Афтӕ ма ардӕм ӕрбацӕуджытӕм стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кӕндзысты архивон къамтӕ ӕмӕ гӕххӕттытӕ, кӕцытӕ дзурӕг сты Фыдыбӕстӕйон хӕсты ирӕтты сгуыхтдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ сӕ хайбавӕрдыл. Ам ма уазджытӕ аргъгӕнӕг уыдысты нывты равдыстӕн дӕр, се хсӕн нӕй сӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны Национ музейы байгом хӕстон кады ног реконструкцигонд хайад. Уый ӕххӕстӕй рацарӕзт ӕрцыд. Ныр уазджытӕн фадат ис аныгъуылын ӕфсӕддон архайдтыты атмосферӕйы. Ног манекенты, тематикон музыкӕ ӕмӕ аутентикон атрибутты фӕрцы уазджытӕ сӕ бон у базонгӕ уӕвын уӕды рӕстӕджы сӕйраг тохтимӕ, афтӕ ма хӕстон цардимӕ. Хицӕн стендыл та фенӕн ис Хуссар Ирыстоны хайбавӕрд Кавказы сӕрыл тохтӕм. Ӕвӕрд дзы ӕрцыдысты ирон нывгӕнджытӕй Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты цаутыл чи куыста, уыдоны конд нывтӕ дӕр. Хронологически значимые события, которые были постепенно, постепенно переходя к войне на Кавказском фронте и, соответственно, участие представителей нашего народа, ну и потом победа. Мы думаем, что это будет уровнем лучше, чем было. Проекты автор у нывгӕнӕг Дыгъуызты Мария. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ проектыл куыст цыд ӕрдӕг азы дӕргъы, ӕмӕ ныр сӕ бон у адӕмӕн равдисын сӕ куысты фӕстиуджытӕ. После одобрения проекта мы начали работать. Работа длилась примерно несколько месяцев, точную дату я не могу вам уточнить. И то есть наш проект начинается с чего? Полное погружение в войну. Добавили манекены, погрузили человека в те события, в ту эпоху, в ту атмосферу. С помощью манекенов, с помощью музыки, с помощью атрибутов. Вот. То есть так полагаю, что мы добились этого. Залы ӕвдыст цӕуынц архивон къамтӕ ӕмӕ гӕххӕттытӕ, кӕцытӕ дзурӕг сты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы ирӕтты сгуыхтдзинадыл ӕмӕ стыр уӕлахизмӕ сӕ хайбавӕрдыл. Ам фенӕн ис Хуссар Ирыстонӕй хӕсты архайджыты хӕстон азты къамтӕ, хӕрзиуӕгон гӕххӕттытӕй скъуыддзӕгтӕ ӕмӕ хӕрзиуджытӕн сӕхи. Дальше мы охватили самые главные сражения, маленькую информацию дали насчет этого. Дальше у нас охватили мы фронт также с манекенами, с военными и так далее. Добавили землянку, показали землянку, как в то время наши бойцы сражались и немножко даже отдыхали. Вот. Добавили битву за Кавказ, где Южная Осетия внесла огроменный вклад. Показали наших участников, показали Рейхстаг, колонны Рейхстага и также отдельный отдел для наших героев, героев Советского Союза из Южной и Северной Осетии. Афтӕ ма музейы фойейы фенӕн ис нывты равдыстӕн, кӕцы арӕзт ӕрцыд хӕдбардзинады бонмӕ. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у ӕрбацӕуын ӕмӕ равдысты ӕвӕрд нывтӕ фенын, афтӕ ма базонгӕ уӕвын хӕстон кады ног хайады ӕвӕрд экспонаттимӕ. Четхъуты Регина, Владислав Пашенко, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Хӕйрӕджджынтӕ. Комеди ахӕм номимӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕравг балӕвар кодта Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕн. Адӕмон театры артисттӕ гастролон туры уыдысты Ленингоры районы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уыдон фӕуазӕг уыдзысты нӕ республикӕйы иннӕ районтӕм дӕр. Ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, рог комеди ӕмӕ артистты арӕхстдзинадӕй райгондӕй кӕй баззайдзысты сценӕмӕкӕсджытӕ. Ленингоры районы Цъинагары хъӕумӕ фӕуазӕг сты Цхинвалы районы культурӕйы хайады дӕлбаруӕвӕг адӕмон театры артисттӕ. Уыдон хъӕуы цӕрджыты размӕ рахастой сӕ ног спектакль комеди «Хӕйрӕджджынтӕ», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Спектаклы ӕвӕрӕг режиссер у адӕмон театры аивадон къухдарӕггӕнӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Уаниты Хсарбег. Спектакль ӕвӕрд у Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, зынгонд драматург Айларты Асӕхмӕты пьесӕ «Фӕззыгон дидинджытӕм» гӕсгӕ, кӕцыйы уацмыстыл ӕвӕрд ӕрцыд бирӕнымӕц театралон спектакльтӕ. Уӕдта мын мӕнӕн дӕ судзгӕ быд бавӕр. Абон дзы ницы рауайдзӕн. Цӕуылнӕ? Ам дӕр та мӕм уӕларвгуытӕй кӕсы. Дӕ рӕстӕг басудзой мӕй нӕ тӕрсыс? Ӕмӕ дам дӕхимӕ горӕтӕй хохы цъусмӕ фезгъор ӕмӕ дын дӕ русӕн иу дидтой къодӕр ма кӕн. Ӕмӕ дӕ уарзондзинад кадӕг поэма. Хӕйрӕджджынтӕ у ирд ӕмӕ рог комедийы уарзондзинады тыххӕй. Спектаклы архайджытӕ сты Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисттӕ Джыккайты Эльбрус ӕмӕ Цоциты Николай, артисттӕ Остъаты Алан, Сиукъаты Оксана, Хаситы Инара, Джыккайты Тузар, Засеты Суслан ӕмӕ Дудайты Роксана. Ног уацмысы премьерон равдыстытӕ ныридӕгӕн ацыдысты Цхинвалы районы ахӕм хъӕуты, куыд Дменис, Мугут, Гром ӕмӕ Зара. Ныр та артисттӕ арӕхстдзинадӕй райгондӕй баззадысты Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕ. Равдыстой нӕм ног спектакль. Адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдис, адӕм дӕр дзы батымбыл Нӕ зӕрдӕ дарӕм, цӕмӕй фидӕнмӕ дӕр фӕуазӕг ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъӕм. Сывӕллӕттӕ тынг фӕцин кодтой, нӕ зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди. Стыр бузныг уын. Арӕхдӕр нӕм цӕут, арӕхдӕр нӕ зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг кӕнут, сымах дӕр даргъ уӕрӕхыл ацӕут, уӕ куыст уын хорз ӕнтыстытӕ цуа, ӕмӕ фӕстӕмӕ фылдӕр саразат, театртӕ дӕр ма хорз хъуыддӕгтӕ дӕр ма Цъинагармӕ дӕр ма Аррамӕ дӕр хорз хъуыддӕгтӕ цы хӕссат, хӕуи амонду раттат Стыр Хуыцау. Ӕввахс рӕстӕджы ма Цхинвалы районы адӕмон театр фӕнд кӕны гастролты ацӕуын республикӕйы ӕндӕр районтӕм дӕр, цӕмӕй спектакль равдисой фылдӕр сценӕмӕкӕсджытӕн. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, Эдеайы Фимкина, информацион рауагъд абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн спорты ацы хуыз райтынг кӕнын, уый нысанӕн та Цъинагары радон хатт уагъд ӕрцыд турнир шахматтӕй. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй спорты ацы хуыз азӕй-азмӕ кӕны популярондӕр ӕмӕ ӕнгом кӕны алы кары спортсменты дӕр. Турниры хайадисджытӕ та ныр дӕр равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Ленингоры районы Цъинагары хъӕуы уагъд ӕрцыд ӕрвылазон турнир. Йӕ организатортӕ уыдысты Хуссар Ирыстоны шахматты федераци, шахматты скъола «Белая ладья» ӕмӕ Хуриты Гивийы номыл Цъинагары астӕуккаг скъола. Ерыстӕ фыццаджыдӕр здӕхт уыдысты сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзонг фӕсивӕды хсӕн ацы спорты хуыз рӕзын кӕнынмӕ. Цъинагары хъӕу у Хуссар Ирыстоны цы цалдӕр хъӕу активонӕй архайы шахматты секци, уыдонӕй сӕ иу. Турниры ӕххӕст уӕлахиздзау сси Чилӕхсаты Вадим, уымӕн иу партийы рӕстӕджы дӕр нӕ разынд аккаг ныхмӕлӕууӕг. Дыккаг бынат бацахста турниры ӕрвылазон призер Тыбылты Алана, ӕртыккаг сси курдиатджын шахматист Коцты Юрий. Абон нӕм хъазынц дӕсмӕ сывӕллоны, куыд Цъинагорӕй йӕхицӕй, афтӕ горӕтӕй дӕр ӕмӕ районтӕй дӕр. Тынг дзӕбӕх атмосферӕ, бирӕ уарзынц нӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр ацы турнир. Ӕмӕ ма нӕ ноджы бузныг фӕнды зӕгъын Олонский банкмӕ Сослан Владимировичӕн, кӕй нын баххуыс кодта ӕмӕ алы сывӕллонӕн дӕр йӕхи лӕвар ис алы сывӕллонӕн дӕр. Ӕмӕ дарддӕр дӕр кусдзыстӕм, цӕмӕй шахматтӕ нӕ республикӕйы хуыздӕрмӕ тыхджындӕр кӕной. Ӕртӕ сӕйраг уӕлахиздзауӕй уӕлдай ма турниры рӕстӕджы сбӕрӕг сты хицӕн категориты хуыздӕр хъазджытӕ дӕр. Чызджыты хсӕн фыццаг бынат бацахста Уаниты Валерия. Фарастазон кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕтты хсӕн хуыздӕрыл нымад ӕрцыд Бекъойты Владимир. 12 азы онг кары категорийы уӕлахиздзау та ссис Сланты Вадим. Турнир уагъд цӕуы ныр фӕндзӕм аз фӕд-фӕдыл ӕмӕ ӕнӕивгӕйӕ ӕрбамбырд кӕны ацы спорты хуыз уазджыты республикӕйы алы районтӕй дӕр. Ацы аз ерысты архайдтой 30 сывӕллоны. Шахматты федерацийы сӕргълӕууӕг Саулохты Георги куыд банысан кодта, афтӕмӕй алы хъазт дӕр уыд цымыдисон. Кӕцыдӕр хъӕзтыты тагъд архайдтой, кӕцыдӕрты та хъазджытӕ ӕвдыстой фӕразондзинад ӕмӕ партиты мидӕг лӕмбынӕг хъуыды кодтой сӕ алы цыдыл дӕр. Арӕх-иу ӕрбасадын турниртӕм, мӕ зӕрдӕмӕ тынг шахматтӕ. Арӕхдӕр-иу ӕрбасауджангас турниртӕм куыд. Я участвую в турнире «Цинагарское лето». Меня приглашают тут каждый год, и я рад этому. Я настроена на победу. Саулохты Георги ма банысан кодта, зӕгъгӕ, тынг ӕхсызгонӕн у, ацы районы шахмӕттӕ афтӕ популярон кӕй сты, уый. Турнир ма иу хатт сбӕлвырд кодта, шахмӕттӕ хуымӕтӕджы спорты хуыз кӕй не сты, фӕлӕ алы кары сывӕллӕтты чи иу кӕны, ахӕм хорз традици дӕр. Ӕрыгон шахматисттӕ иууылдӕр райстой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ, цъинагайрӕгты хсӕн та хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Уалыты Михаил, Булататы Давид, Гусойты Алан. Уыдон Хуриты Гивийы бинонты номӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕхцайы премитӕй. Плитьяна Чехойты Альдина, информацион рауагъдабон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 26 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 26 ӕхсӕвы 7 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.